Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Maremu soninko, fayindano, kimbaka kinxenna, Saheli ado Bamboxu. Xane minna, xane Sakho Production a xadi, o do programme kurumba li kata xay Sakho Production. Émission kebe toxo ngeni Yaxe ti Yaxe, tubabun xanne na ti Face à Face. Xa gari wori moxo be Face à Face, o do kontaxunu yere, o do na mancane go antaxunu yere, a ga kefini gelli Soninkara golɲaŋana xore go, na ti Afrique golɲaŋana, walli Senegali mereme, a ga golɲaŋa, gunnen do kani naxaŋa, bawo tunŋaranke ɲani, a ga tele garini. I na ta danŋa Messe Tra, Messe Tra, o dan kuɲu dan xanta, Trafrica directeur xore ɲani, le fondateur de Trafrica. Marque Trafrica, xay megatu moxo be, c'est lui le fondateur, o dan kuɲu dan xanta Messe Tra. Assalamu alaikum, mon frère Souleymane Bathily, kuɲini no xantanu ni lan kata xaya, nga Sakho Production kuɲini, nga Dakar soninken cu kuɲini, i do su ka taxun soninko noxo. Kuɲini nga ni jopti mayime, kuje Moussa Bam Soumaré, depuis xare Yalla. Yo, o ya axini cu kuɲini, o sumpun na xatin cu kuɲini, xo angar ko moxo be, voilà, donc, Mister Tra, i gi ntoxono Dramane Bala Traoré, nga baka debe be ngen demmankan, mais a sunin tu Mister Tra. Donc, comme nga golle suta, i toxo wuti garo nan quoi, soro ngan tun toxo be. Oui. Voilà, et ncowotu invitation, hein, et puis je dis, je suis là, et voilà quoi, merci beaucoup. Merci beaucoup, Abdourahmane Traoré, i na ti te Messe Tra. O ya nti gano ya mamana ngiri ɲimi, Sakho Production plateau nga na litaxo maxere, o dan na masla do me fo be ga tengni kati soninkaxu, fo be ga tengni kati golle. Donc lenki o émission spécialement a ga kebe kamma, a ga fo be kamma kenni entrepreneuriat, surtout les jeunes entrepreneurs. Kubini ga diaspora, ado kubini ga o maxa ɲiɲan xote ke kamma yere. Abdourahmane Traoré, Trafrica, pourquoi? Merci, jaabinu nga i gemi nguru, ncewoti xa. Trafrica, ant latono, comme xaqatu, a ɲa répétition ya, mais il faut qu'on a quoi. Tubabu xanna yani, a wuren man xa, travaillons pour l'Afrique. D'accord. Bawno ortu nanti, duna adalla sigi, duna sigi lenki. Europe daga, Amérique daga, Asie nta kuncunti toxo. Afrique king finni i moxo banu. Axa o gor continent ko bini su ko lenki, i su développer, i su développer Afrique richesse ɲa. Donc manne manke Afrique ngoy golle. Axa seren golle, seren fran golle kun Afrique dange lenki. Surtout soninke, en tant que soninke be king lenki. Soninkara surtout fran golle kun soninkara dange lenki. Banu soninke gilla alam na ko gilla nga 7 ans. I gan xanu golle. Anga mo i gar golle du kite ɲan. Souveraineté économique. Susu Alla ganta goɲaŋa a jongini soroɲa. Donc kenga soninkaxu iri ken xaranŋundoy. Donc ngero ken projet le kati Afrique moanci. Ken pet soninkaxu bane anta fulle bane anta wolfo bane Afrique moanci wan nanta xorongol ɲa. O gamuno na dukite o yimmi ɲa ngol ɲa o yimmi ɲa fono fofo si. On a toutes les matières. Matière première suga anga kun monde ke a sui Afrique. Donc manen Afrique ko manka. On ne travaille pas pour l'Afrique, on travaille pour l'Europe, pour l'Amérique, pour l'Asie. Axa ken c'est très dangereux. O gana ro émission ken ho light, il na talent développement soro gana ina talent pam pour qu'angat o goɲang le reste du monde adange. Voilà. Donc Abdourahmane Traoré, ani meriko anti travaillons pour l'Afrique, Trafrica awre ni Kenya. Donc travaillons pour l'Afrique, mais est-ce que l'Afrique travaille pour les jeunes Africains? Comme sere be geni anke nga angeri ke marque sima. Anga xile noxo nanti travaillons pour l'Afrique. Manga ɲana marque nga nanti Tra Africa. Mais est-ce que gelando golle kenali ke marque kundu Afrique xa i ɲume i kamoxo? Ben, exactement, c'est justement, marque que ça fait un impact parce que le plus important c'est que les Africains, marque ke i wutuna dunya du xalen, mais faut tox encore. Faut que be an tox. Mais problème qui fait que problème que c'est que nous on veut mettre l'humain au centre de tout. Tout à fait. En femme, parce que an ga daga noxo noxo su, Allah nti nanta manna daga. Il faut que nanta kat haram rumu quoi. Parce que sere ngana fumbe foman, an na kat tan kat, an ga fumbe fom Allah tan kate. Et d'ailleurs, je te remercie encore. Et an ga opportunité ki nga tan kat suni kalum lenki ngi moxo kon. Parce que il faut qu'il na toi nanti ke marque ya fun. Sans i kunga ke marque alantel noxo su. Tu vois ce que je veux dire? Parce que ganya o gatel marque no kun wati Nike ni Adidas ni Puma ni kuni xafan kun. O fatil kun kamane a développement toujours. O ko wato ko toujours miskina kun noxonga. Aro pauvreté, aro chômage noxon. Donc pourquoi on a kat bak ken noxonga? Il faut que Afrique me soni krasu. On a faire nya Trafrica o ga consommer na moxombe. Parce que o xalle yan, on te perdine. Et je vais te donner un exemple. Par exemple, an ga daga centre commercial maintenant, an ga daga Kursin deberi. Il y a d'autres produits, produits nu ki sumban. Mais produit bane yogi nonga, kinga a ɲemene dans 2 mois. Et produit bane yogi nonga, a ɲemene dans 3 mois. An kan kawut. Kebe ga ɲemene dans 3 mois. Kebe ga ɲemene dans 3 mois. Oui. Trafrica kunya, parce que l'Afrique c'est l'éternel. L'Afrique c'est l'éternité. L'Afrique antimena bada. Trafrica a xayman kunya. Voilà. Ndeysaan. Donc, merci beaucoup. O di jaabi de mugu, mbane ma ke jaabi do mugu, jaabi do be geni a farampere ɲani, a gumunte ɲani, o ti nanti haqilante ɲando jaabi. Ando ko nanti, amma xanu, an gar xanu nan daga moxo be, ama kiɲe kundunga. Par rapport jeunesse, pawo ke irame be ga rondinanga, ndi wori yere, iri ray Trafrica, a costume ngorondinanga, a t-shirt ni mbogu, a casquette ni mbogu, a kufunu ŋey, a sacoche ni ŋey. Mais golle so an ga na ra noxo, an ga xabila be noxo, communauté be an ga noxo, ken communauté, soro yono ŋa na mancanu ɲa noxo a moxo. Mais est-ce que kun na mancanu, i xa gella ngaran kitten putu kati nanti nande ma, kena ŋay be, i gama ŋa kam moxo? Bon, i gemi ŋa moxo sire, nda suro be ni tan katime quoi, nda suro be ni germe wori. Suro be ni ga ho comme Dembilal Tandiani, na remercier de passage. Songa vraiment sere yani, sere patamen, sere campagne. Vraiment nda germe wori hakar su, on mi wala a foge be événement sportif ni quoi. Et ay sowon buru ina Trafrica t-shirt ni na kita, wala casquette ni na kita, wala a jogging ni na kita. Il est vraiment très content. Voilà, ndo artiste tani me artiste nu ki goboyen. Voilà, mais yogni xaye kunga comme je ngi famu quoi, parce que gollen. Voilà, il faut faire des contrats, il faut faire de nangam, donc le temps ne nous permet pas. En Europe, tout Europe mo ngam xombe. Exactement. Donc, vu que i kungi voyage na de trop, voilà, ola mi ta kitana oga tan lo ta kuno oga kunchu cadre. Mais dans l'avenir ayo ma xay. Ogom kuri oro sun ga ngarti suna ngonya dome. A yugunda ya xaren chu sans exception. Mun lo ara suna ngonya dome parce que xo tafna ngir ko moxo be, nous on a eu l'idée. Donc, Allah ra warjax, o gara affaire ke, o gara créer, mais o ban fo fe kitanke. A suwa foni. A suwa foni tout. So su Allah ga fo si deberne, a ga wurgin moxo be, droit nga maxa nalli a na deberi. Voilà. C'est ça. Donc, merci beaucoup. Trafrica, marque ɲani, marque xor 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 yani, a ga ke fini, duna marque ni noxo lenki. Ngir fay, duna marque ni ku su ko manto, marque ni ku be ni sugu bange. Duna ga gemiya, marque ni ku numéro ɲaniya. Carte d'identité ɲaniya. Mais est-ce que Trafrica, a ke waxati kundu, a jofe waxati be o ga n xawtini sare ka jingey, carte d'identité ŋey, comme i ga tini marque déposée ɲani, o ga na daga Amérique o ga kitta, o ga na daga Espagne o ga kitta, wala o ga daga noxu su duna, o ga daga magasin o ga wutu. Justement, c'est comme ça. Duna golle suga ya na ya deberini, il faut avoir une formation pour ce métier-là. Parce que lanti ta nanti métier nga multa na deberi. Sans être formé ou sans ana aussi recherche ndeberini. Donc, Trafrica, mugri du jour au lendemain, ngara na konkunu. J'ai fait des recherches, je me suis formé. Et puis, nous, a marque a fait une barana, a licence makan, à l'INPI. INPI, an licence ko bagan INPI à Paris, tu peux même taper sur Google, tu vas trouver INPI. Donc, ordre de position ndeber INPI à l'international. D'accord. C'est-à-dire Trafrica, droit ngo mo kona khub na ko kesu. D'accord. Et ça se trouve même en États-Unis. Voilà, j'ai mon partenaire bitimrew, wa bitimrew de Bruxelles, na kuñ de passage. Ok. Voilà, c'est lui-même qui est parti me représenter au New York dans un congrès là-bas. Tu vois ce que je veux dire ? Donc, ça veut dire que Trafrica a dépassé aux frontières ni kuy. D'accord. En partie nanti Trafrica en Afrique bana ou en Sénégal bana. Non, c'est international, c'est une marque internationale comme marque kutuku moxo. D'accord. Mais différence ngen kebe, c'est juste marque ke signification yani. Parce que kebe suka Nike ronin, Adidas ronin, Puma ronin, alanta signification to. Non. Mais Trafrica, kela signification kon. D'accord. Kela signification kon. Donc ça veut dire que ken fois no munafa ngay. Fo fe nanti kebe ger ban ger initié ay douala noxo. Fois ni asu douala noxo. Tout. D'accord, d'accord, d'accord. Parce que si aujourd'hui l'Afrique est se développer, c'est l'intérêt de tout le monde. D'accord. Voilà. Tout à fait. Maintenant, o da famu keta nanti marque ɲani, a déposante ɲani, anda formation de bira tuwaxu nga maxa, golle ke xadi, golle yana golle ɲani. E fillandin xadi, sere su gana lefi, anga kitta, anga daga noxu su, sere be ni ga Amérique, Belgique, Espagne, noxu, n'importe où, Allah kitta, soninka lemme ɲana ga golle noxo ga golɲanga, xo saxo production moxo nga, ke suta kudo soninkara nan développer, Afrique nan développer. Monsieur Traoré, ɲamul na question yogo poser nga. Comme a ga ɲa marque déposée ɲa yi, a ga nge be marque déposée ni kusu, i ɲani sponsor ni nga. Événement sportif ni. A do ken do ken do ken metana. An xa ni, est-ce que an joppe soro nga rini katta nga, wala nga soro ngi sponsorisé ni kudo marque nan talla ndaga? Wala nga sport nga, nga demana, fo be ga tengini kati jeunesse, na sponsor, ni sponsorisé kudo, i ga kebe kamma nan talla développer, an xa toxo ke na talla bogu. Justement, an diga me ke saxanti yan, an duna fo su ga ye, an joppana an kampina, an nana bugan kundan, an nana bugan deben. Voilà. Donc, Trafrica, so su gerin de man kallem ne, an gana tirilengi, magati a saxanti yan, o gana événement su deberini, o Trafrica wala na hon. D'accord. Gilli Dakar yere, Nan daga wori ma demmankani xoten, nan daga wori ma France. Demmankan ku ŋa événement su deberini. Ŋa ke fini soro bini ga sponsorisé. Ŋa ɲa sponsor fana, ɲa sponsor filandi. A éducation xa, pareil, ngi tengana ku ŋa ngi sponsorisé. Pourquoi? Pour avoir de la visibilité. Ça, ken, ça, c'est tout à fait normal. D'accord. Au-delà de o demmankan, il y a une association qui s'appelle AJSF, Association des jeunes soninké. Ken taxunte ni min? Ken taxunte ni Paris ya. D'accord. Et sinon, si ga tournoi organisé, tournoi ke organisé nde, a joppe demmankan lomnu ya. Yo, yo, yo. Yo, en 2008, 2007, 2008, 2009. Voilà, maintenant, c'est international. D'accord. Sénégal ni ŋa noxo ŋa, Mauritanie ko ŋa noxo ŋa, Gambie ni ŋa noxo, Mali ni ŋa noxo ŋa. Yo, i membre de bureau ku, ni remercier de passage. Soro wa ni i droxotonto yan. Goɲaŋano yan. Parce que fumbe ga tan kat 15 ans maintenant, c'est pas 15 jours. I ga ɲa soro bini ga décourager. An ga soninkan kapentu, soninkan na soninkan dirigeant, non. Fo ana xotiyan. Soro bini, i ga na ɲa soro bini ga décourager. Gam pon ken kerexe. Mais soro wa ni vraiment i droxotonto yan, i la golɲan. Et puis association ke wa association fe. A ɲa comme famille ya. Yo, sine su ku ŋa, pour revenir à ta question, ŋa ke fini sponsor fana. D'accord. Depuis très, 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 très longtemps, dès le début, ɲa ɲan le premier sponsor, et je suis toujours le sponsor officiel du tournoi. D'accord. Voilà, sponsor kutu tani la irin, ça, c'est tout à fait normal. D'accord. Voilà, xa ku xa ɲa tuncuna rek, mais sponsor ke yimme, c'est Trafrica. Trafrica. Trafrican toujours. D'accord. Voilà, c'est ça. Mais Abdourahmane, o du tu keta nanti sponsor ɲaana ŋa, ŋa soro ŋa sponsorisé ne, i ga na événement ni ŋa. Marque su ga duna yi, a ga na créer, a créer ti fo yogo yi. Ouais. Comme ga émission ɲaana ko, émission tonge face à face. Ouais. Ɲaxe ŋa ŋa, ɲaxe ŋa ŋa, o di téléphone. Ouais. Na tunŋu mbane ko meda. Est-ce que Trafrica a da joppa ga création d'emploi ndeberini au niveau de l'Afrique ou à la diaspora? Yo, ken xa, pour le moment, on en discute avec le staff et le membre du bureau. D'accord. Fo fe garan du jour au lendemain. Tu sais, duna fofo su ga yi, an ga na ya deberi maxa précipité. Soro ko a ki d'abord, soro ko a tout d'abord. Roro soro ko, an do soro ko na masla. Xa ga n noqu be vision. Il faut faire ce qu'on appelle l'étude du marché. Parce que ga yi ken pédagogie kan ta maxa. Bon, je le souhaite pas à personne, mais an ga ro fo su, an ga ma mulu su, échec ɲaana a do déception. D'accord. Parce que pourquoi? Parce que amro soro ku noxo ŋa, am étude du terrain, xa deberi ga tini l'étude du terrain. Oui. Pour savoir exactement. C'est vrai, Trafrica, on nous a Trafrica, mais man xa marché yere. Parce que Trafrica, marque de vêtements, hein. Oui. Mais on peut avoir un Trafrica en restauration. Oui. On peut avoir un Trafrica dans la menuiserie. Oui. On peut avoir un Trafrica dans la décoration. D'accord. Mais tout ça, c'est des filiales. Comme an ga tu moxo be dans les grandes entreprises, ils ont toujours des filiales, ils ont toujours des sous-traitants. Oui. Voilà, ainsi de suite. Mais ken, c'est pas du jour au lendemain, mais ça fait partie de nos projets. Voilà, pour voir qu'est-ce qu'on peut faire dans notre communauté. Qu'est-ce qu'on peut faire en Afrique. Nous y sommes, o da yime tout le temps. Mais comme ngor ko anam xame anti jon. Voilà, donc, mais c'est des processus. D'accord. Voilà. D'accord, d'accord, d'accord. Alors, Monsieur Tra, merci beaucoup pour les réponses. Et face à face an xarsa, o ga tengene mey. Ouais. Ngamul na ke tirinde be tiran ke kille Kenya, Dakar, yere ano capitale ŋa. Paris no bire no kuɲe. Wala o ga na daga Dembankani, wala o ga na daga Bakel. Non kusuno taxu no kuɲe. Est-ce que an da magasin wuɲi, magasin be o ga tini ke magasin? Ouais. N ga na giri heure su, Ouais. Dakar, Ouais. i numéro ŋi maxa, Ouais. lagi xilli, ŋa junga sakosi be, Ouais. ŋa kita, ŋa junga wuno be, ŋa kita, ŋa junga costume be, ŋa kita. Ouais. Est-ce que an da ken ci ma, wala ay duya Dakar yere? Ouais. Kike amlato représentant pa yere, a fa sikere. D'accord. Donc, fo si gon ko produit nu quoi, Trafrica produit nu quoi. An ga xiri waxti su, a la livrer. Ku cek cek ni be ni ga yere. Donc, an ga xiri waxti su Dakar ki nga no ko a la livrer. Ku be ni ga ko région ko xa an ga na xiri, ce sera pas en 24 heures, mais on peut dire dans 48 heures, a la en produit kitan. An ga ro fo su, a t-shirt ɲan ba, a casquette ɲa gen ba, a jogging a la kitan. Kenke, y a pas tant de solutions. Voilà, se préparer, hein. Oui. Voilà, comme dans les autres pays aussi. D'accord. Mais on magasin qui est spécifiquement, on magasin. Mais on a des partenaires. Partenaires, on a odiga gunyang dome. Qu'on a le fofo su, il a été bien. Parce que le monde qui a évolué, hein. Tout à fait. T'as pas besoin d'avoir de gros magasins. Il faut juste avoir ce qu'on appelle le commerce en ligne. Et sans femme. Voilà, donc, o ro kunya gollen me quoi. D'accord. Mais ha, rupture ken tiɲano yi. Rupture ken tiɲano. Su nga xaj fo, émission ke wure nga mogora numéro kere ya. Yo, yo. Donc, i benda xaj fo yi, an na contacter. Et puis, tu auras ton vêtement Trafrica. Machallah. Avec un grand plaisir. Machallah. Voilà. En tout cas, merci beaucoup. O do maslaŋe ŋa, o da i fini me xarsa o mo dugutey. Xa ga tu moxo be face à face, waxati yogoni, o na ɲaxali, o na so, o na sefe moxo be gal ŋoda. Mais waxati goni, o na sino londi, ke su ta a su kifini hadamarenme ke, a ga dagana lewyu be golle noxon ŋa. Abdourahmane Traoré, nati Monsieur Traoré. Golle ke joppe, a do sasana xa. A do golle su kofumante Soninkara, lemine ɲa ga deberini. An ke be ga golle ke noxo, an ga n katta konŋo dan kan moxo Soninkara. A golle ɲa moxo, xoto yi be ga noxon ŋa. Est-ce que lay fonni konŋo da? Lay fonni konŋo, anta gobono. Mais nga mulla kebe go sikro sudanŋe ta, a ɲa yugo, a ɲa xare, an katron fofo su. Il faut avoir des objectifs. Et il faut viser tes objectifs. An ga mulla nan objectif ni xa kita, il faut pas regarder gauche à droite. Il faut pas écouter Massamba ni Mademba. Il faut être concentré. Am xoto, golle su ga yi, a fe na tonka ta, xoto ɲana quoi. Golle su ga yi am no. Mais a ra tonka de concentration a trindi. A ro man xa, sere ma xa déstabiliser, a ga n baka an objectif ni noxon. Et puis xade a ro muɲen xa trindi. A ro drogote. Parce que duna xarle mun ku ɲa lenki. Soro su an ga ta an réussina, an ta muɲini, an ta drogote kap duma an ga muɲini, an ga ma mulla ngi suyene bana totalement. Exact. Voilà, an ke ken kiya trin Soninkan mo. Parce que ŋutan Soninke goɲangana yan. Soninkan men golle mulla. Na fam, i proposer, i ma proposer, ma ke ɲim gar golle kere du danŋe. Mais i na muɲen kef duma xay, surtout. I na muɲi. Har mene me yu xore. Har an paba, an paban ka ken xoɲa muɲina. Surtout an ga boga an paban kan noxon, muɲiya. Muɲi a na drogote ko duma xay. Har soro ku i ga nta mulla, mi ga tanta kar fulande, on ta xibaru ŋa, xa sera na drogoton tiyan. Machallah. Machallah. Drogote ke an kencu, an kencu fana mina, kencu fana na. Mais har mene me ŋa na ɲa, ŋa ya ɲa no ko, an ga to an kent muɲin. Am dunge réussir. Am le réussir na. D'accord. No réussir tan kallen. D'accord, d'accord, d'accord. Yan ke amul na ko Soninkan mun na ŋa, i ɲa no su, i muɲi drogoto. Le résultat viendra, inchallah. C'est ça. Voilà. Bon, Monsieur Tra, an ga di masalanŋe ke be rondi, ke masalanŋe tellement frampere ɲani, conseil ni ku be ni ga noxon ŋa, expérience be ga maxa, ke ɲan ci ga ŋer ke conseil su bagandi. Sasa ŋa ɲamul nan tirindi fo be, sere ya na ŋa ndal golle ke noxo, fo be ga tengini kati ke marque golle, a do golle tana. Bon, a do terende ɲimme, France me gelli sere gella a maxanbane, ma lenki kota ndan kore, an ga telle an ga rini. Ke golle kundu be o ga kamma, an ga ti drogote. Sasa, ku be ni ga o maxa yere Afrique, o katta manne ko ŋi danŋa, o be ga telle, o ga rini, o ga ri falle wori, o ga ri kane wori. I katta drogotono mo kamma moxo, i la ga golɲaŋa yere, ɲi ɲan xote ke kamma, i la ga courage ŋutu, a na ɲi dege me maɲa. Yo, en tout cas, ke question ke, ke dal ke question, ke trini soro, i dal ke trini soro wi. Mais o ga la ɲaga soro dan kebe. An ga noxo su, Alla ga na xeeri ɲaŋa nan ta. Soro su an ga noxo su, Alla ga na xeeri ɲaŋa nan ŋa. An ga Europe mulla, an ga Europe, Alla ga na xeeri ɲaŋa nan ŋa. An ga Dakar, ma an ga Bamako, ma an ga Nouakchott, Alla ga na xeeri ɲaŋa nan ŋa. Parce que n ga na ta xeeri nan dan, nanti Soninkan mun na ŋa, xa ma da Europe, xa ta Dakar, xa ngolɲa. I ti na me ke go, mais il dit n'importe quoi. An ke ŋa dono, an ke na ko on ta xeeri, o na ngolɲa. C'est n'importe quoi. Mais il a faamu quoi. Mais réalité xa, mais xa, n ga mulla, ke be ku ŋi danŋe. Toujours, comme nga ko na tafna ke moxo ke be. Soro su ga ya ŋa no kumbeta, Alla ga na xeeri ɲaŋa danŋa a do jumu. Amin. Nke kati ke mana kun Soninkan mun na ŋa. Amin, amin. Voilà. Amin. Voilà. Donc, o ga na bogu no ŋa, immigration toujours, o do wori, lenki duna nga tele moxo be. O ti an ke di sere su, Alla an ga noxo be, Alla na xeeri ɲaŋa. Mais o do wori xadi, pratiquement, o debu ɲaane, debu yogo ni 45 jeunes, debu yogo ni 10 jeunes, debu yogo ni 20 jeunes, i ga tele i ga toxini geji, i nti jofene. I toxini geji ya. I yogo ni yaxundi ro mu ɲaane, i toxi geji. I ro mu mpa ke, i ɲa altimini ŋa bada bada. I yaxu ŋa har sere kori sagandini. Est-ce que a mo kiɲe, waxati mo kiɲe, o ga n xawa sefene, o ga sefe ko ŋo, sefe be ga xa kummeni, a ga bak xa la xu ŋa, xa kummeni na mancanu. On, est-ce que ma xawa sefe ko ŋo, sefe be o ga n xawa a ko ŋi da soro ku ga ragana. Parce que message ɲa o ga n xawa dangini. Oui, effectivement, an tonŋu ɲa ko, kati ŋa dangini ke laxe, ŋa rini ke laxe, n condoléances ni présenter à toute la communauté Soninkara, a do Sénégal muma, a do Afrique muma, jinkille ke, Fati ŋa suru si kitino ŋa, a do yimni a kita. Parce que fo minne kar noxu su, an ga xiɲan, o a xiɲan. O Alla ɲaagana, Alla ga na yan puy i ma xaya. Amin. Na bana jakkuno, i gro sama kite ba, Alla ga na nondi. Amin. Mais jinkille ke, n kem suru su conseil ke. Jinkille ke ba, n kem suru su conseil ke. Suru su ga muni nan daga émigration ya. Solution tan muru me maxro jinkille. Solution su feti ken. Mani na ngati sere su maxa jinkille ŋutu? Non, parce que o ri jinkille, o ra inconvénient ni ŋori. A ga ra lojunu beni soxo xaman, o ri wori. Batuni man men daga i ga miri. Batuni man men ngiri bam, fe yar Nouakchott, wala Dakar i ga mjo fe, Espagne. Oui. O yogni sanki ma on ti xira xetu. Mi biren, mi ti biren. Oui. Donc ken danger xoore ya. Ken danger xoore ya pour Afrique. Ken danger xoore ya pour Afrique. Y a pas que Soninkara. Ken Soninkara bana fati ken men. Non, ken Afrique mu mancuan. Parce que c'est un phénomène, vraiment, jeune ku yiger a tendance wati yiger wutu. Mais moi, c'est le conseil que je donne à la jeunesse, xa maxa jinkille ŋutu. Mais gil duna daru ku train ke ngana ya. Safri a dalay. Gil anna muñi munkiye. Soro ku, et ils ont le droit de se déplacer. Tout à fait. Ken duwan cek saxa yiger visa lay. Visa, c'est pas pour rien. Oui. Si nga mul nantere, ngi noqu, nga noqu be, nga mul na golle be, lant exploiter non. Droit ngi maxa, nalli visa ntini nan daga Belgique, nan daga exploiter non. Wala droit ngi maxa nan daga visa ntini nan daga France, wala nan daga Allemagne, entre autres, ou États-Unis. Ken, c'est tout à fait normal. Voilà, ken, c'est un voie légal. Voilà, mais jinkille ke, suru sigire men, nkayn kat jinkille ke ya. Vraiment, moi, je trouve que anta lemine ke anta mulla. Wala sere su ke a xi encourager kat jinkille ke ya. Anta ke nga anta mulla. Parce que sere be ga jintu, geji tu. Même an ga na xar bateau normal ɲa no, bateau xore. Geji, suru bini ke navigation de beri. Oui. Impact ni beni ga ye. I ga na i retraite falle, wala kati ga retraite. I lanti kin conseiller danŋe. Surtout ku fura lumu bina, an na an ŋaxi la noxon, wala an na lemmen la noxon, wala an na a toxo xadi, an xonoro ken noxon, nanti kin nan daga Espagne, wala kin nan daga France. Non, c'est grave. Moi, je conseille personne à prendre les pirogues. I ma ɲa du tout. Voilà. Mais je dis pas que soro na ma voyager, comme ngor ko na mo me tafna ke. Oui. Soro ku, ils ont toujours le droit de voyager, parce que le monde, depuis que le monde a existé, ça a toujours été comme ça. Oui. Il y a eu toujours des déplacements humains. Tu vois ce que je veux dire? Oui. Donc, soro ku giri, comme par exemple le cas Soninko ku tarin ko mo me o giri timina en Égypte. Oui. Voilà, mo gar kirange dobunga taxu, dobunga gil, dobunga taxu, dobunga gil, mo ga fana min. Donc, gil duna dar, ça a été toujours comme ça. Les gens, ils ont le droit de se voyager, mais il faut voyager légalement. D'accord. Moi, c'est ça que je conseille aux jeunes. Ok, merci beaucoup. Ken dangi falle, question filli an toxi, fillo an toxi. Après, kebe ga maxa nga mulla na kefe, a na ra kefe. Ouais. O danŋa, o ni émission ɲa noxon ŋa face à face, na haqilu nganji, o do sere be ga domi toujours, Monsieur Tra, i na ti Abdourahmane Traoré, yogoni a ta danŋa, marque ke me fondateur xirse na yayi, Tra Africa. Abdourahmane Traoré, o debu ku, ɲiɲe ŋo maxa, ji ŋo maxa, na ti fanŋu, xaru ŋo maxa. Mais manne ni o ga nti tini jeunesse ke danŋa i nan coxo. Wala manne ni o ga nti jeunesse ke inclus kene, fo be toxo ŋeni xaranŋe. Parce que an ga na fay lenki Soninkara, fofo a ga ŋebe a renme ŋeni français ɲa yi. Lomunu ku yimme tini an ke nta xaranŋa parce que n telle français yi. A fo gebe. An ga yorondi école ŋa i ga na fonni tu i na wara. I na ti n ke ke bo xaranŋe ma xara siri. N ke telle français, n ga na daga xara France, na daga fo muri. Est-ce que sere ŋa ma xara, an ga na daga France, wala an daga noxu su, duna yi, manne toran dabat? Yo, effectivement, en tout, phénomène su ga yi, phénomène de l'immigration. Fo ni a dal Soninkara de trop. Wala tin, ça fait près d'un demi-siècle. Soninkara i ga safirin vers l'Europe. Donc, a na li kota ban nanti danŋa, an ga ken cordon, an kutu, Soninkara maxa yi, a xote ɲa ni. Mais est-ce que an genda? A xote ɲa ni. Mais il faut des processus. Comme an ga ko moxo be, ɲiɲo ŋo maxa, ji ŋo maxa, jeunesse ŋo maxa yi. Parce que c'est la jeunesse qui compte. Mais saxara, o ga ndi lomunu ku xaranŋundi, ɲiɲen coxoye. O di xaranŋundi fanŋe, fanŋe tangi. Mpakar no ɲa men, monsieur Bathily, mpakar no ɲa. Oui. Ma ken, Allah gam sirendi diga gumaŋa, ma Allah gam sirendi diga men. D'accord. Enfin, mpakar no ɲa. Donc, ça veut dire que soro ku, soro su ga yi, an ga ra mpam ɲi kebe, an mula na ke ɲa butu. Oui. Soro su ga yi, an ga ra ncara ɲi kebe, an mula na ke ɲa butu. Ke ɲa fe ken tafana ga, an ga ra ko an ga nti koy, soro su ga yi, an ga xa xaranŋa, a ti nana, n ke xaranŋe ma xara n telle France. Parce que a fa be ŋoro ga telle garin. Oui, parce que nationalité ŋi ma. Voilà, xa Allah ɲa geni man xa, i fa ga ɲi taxun dimma be ani den. Donc problème ken ke ɲa. Donc pour ken range nan kat ke, ken système nan ko takut bak Soninkara maxa, fo fe am no. Mais avec la nouvelle génération, oui, beaucoup de jeunes essayent de le comprendre. Jeune gebe lenki. An ga na France ku ŋi danŋe tanjabi. Oui. Il y a des jeunes aujourd'hui, ils préfèrent travailler ici. Gebe, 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 Dakar, voilà. Entreprise ni créé. Ils préfèrent travailler ici. I ga goɲaŋere Soninka lomu, i na li Soninka lomu xa recruter. Donc, mais fo ni am no, mais xa arina, c'est sûr. Parce que pourquoi? O ga, o xasini ko kana goɲa lenki, an ga ta xasin taxun, an ta xasin taxun min. Banque. Banque. La meilleure des banques, c'est la terre. Voilà. Banque fana ni ɲa. Et puis, xadi soro ku, an ga fitna sumu ku monde ke lenki. Ɲanga jangen. Parce que nanti ɲanga sere be maxa, tu seras le plus riche. D'accord. Donc, Soninkara, i joppe ken cu famu. Donc moi, je trouve que c'est des choses qui vont venir. Parce que lenki, surtout comme tere lenki, a jikke ni mani soxante ɲa. Tout à fait. Donc, c'est-à-dire kar fam, nanti xari ngam tere, nan coxo. Taranu ngana ri, malati ngari, xani mara ŋuñ. Oui. Voilà, donc, Soninkara, i joppe ki ngam pam. Oui. Et puis, dali gere fam xa aussi. Ken là, moi, je trouve qu'il y a pas de problème là-dessus. Mais, voilà. Fitana ino nga, kubini romu, i ga xara, i ga xara gana nationalité nga maxa. Ouais. Alle me andoro école nga. Est-ce que Allah ko ngalle me gere nanti, effectivement, ange école nga. Xara gana nationalité nga maxa. Ala ɲana ngana xara yi, mais anga junguri nationalité ke pour voyager, mais anga jungi, anga junte itu nanda golnya France. Non, nationalité ke opportunité an ken. Opportunité an ken par rapport sere be nationalité kan tam maxay. Gana ɲa nationalité nga maxay. Donc an xara, an do tuwa kun kita. Par rapport sere be nationalité ma xara tuwa kun kita. A ken tel visa ɲa mur. Oui. Mais an ken gana yan xara tuwa kun nga maxa, nationalité nga maxa. An tuwa kun ga la tel fota lanke fe en Europe. Tout à fait. Voilà, problème ngani kebe o banque. C'est juste que soxono yani. O ku, o fogo bon soxoya ɲa tu, a do tangiye. Tu vois, ku mecci wono no ku ke sirin sirin. Tout à fait. Logiquement, o banque, be na xara. An ga xaran xoro de be. An na plante soxoya ɲa xara. Oui. An na de katoya. An na o xaran, an na ilo soro tani formen. Oui. Soxoya nga plante moxo be. Wala tangiye nga plante développer no moxo be. Wala xaru ku na ri ga siki. Wala fangu ku na ri ga siki. O ga plante méthode be kitan toujours ko ɲa kitan. Oui. C'est ça le plus important. Mais la plupart de nos jeunes aujourd'hui, i tel sefe ɲa xara. Yo. La littérature, ou bien droit. Nke kelle xe, ke ɲam lingi nangai. Voilà. Selon, en fonction, selon an gri zone be. Fume be ga no ngai. Fume be ga yi bent fume be, wala ga yi kunyang fume be. An gana xar xaran koronde be, no ma an na plante ken seri yawut. An na daga an na ken développer, an gana développer di mame, an na ri, tu formes d'autres jeunes encore. Effectivement. Voilà, ken là, la population locale, ils ont bénéficié de toi. Bien sûr. Voilà. Mais an gar kebe xara, an gar sefe ɲa xara, wala juge, an ga juge ɲa, wala an ga avocat ɲa xara. Oui. En tout cas, banque tribunal, non. Non, non. Donc, tu es obligé an ta de boro quoi. Bien sûr. Donc, o perdu o élite ni tu Kenya. On a perdu beaucoup d'élites, c'est ça. Parce que diplôme ni xara, lan tiano banque. C'est vrai. Mais an gana soxe ɲa xara, an kortina ngar no bang. Bien sûr. Parce que Kenya domaine na maxay. Tout à fait. O xa an soxe ɲa ɲo maxay. Donc, a ligne ta na ko ya ga développer moxo be, a ga moderniser moxo be. Là, tu es le bienvenu. Oui. Voilà, Ken. D'accord. Merci beaucoup. Abdourahmane Traoré, o question le gere ɲani. Abdourahmane Traoré, an daga France, an ga Afrique, an ga tella ngiri ni kore nga maxere. An ken kat manne conseil kinni soro nga pour sere be tuwaxu nga maxa, naburu lamane nga maxa, gana ɲa Afrique ɲa gana ɲi, an kat tini Afrique ke da nga na ngol ɲaminna, a na fo kita. Bon, ken question, peut-être qu'il y a encore tafna ke. Surtout que ça dépend de ton choix. Surtout quand tu une bonne choix. Et toi, Souleymane Bathily, ton choix, c'est pas le choix de Abdourahmane Bala Traoré. Non, non, non. Moi, mon choix, c'est pas ton choix. Voilà. Donc, pour te dire, moi, je dirais jamais à personne, ne va pas en Europe. D'accord. Voilà, tu as toujours le choix. Oui. Mais le mieux, la meilleure des choix, c'est sere be xanum be a ɲim gana kat a ɲidini, an ga kat exploiter na a ɲim sare jamane. D'accord. Donc ça, c'est très important parce que bay nga man ko nangai, monsieur Bathily. Kat émission ga ɲame parce que c'est très important. Man no Afrique ngo man no tampin. Parce que monde ke taxanum piliya. Il y a des gens qu'on appelle des producteurs. Il y a des gens qu'on appelle les consommateurs. Voilà, o ku Afrique, Allah ro ɲa consommateur ni ya. Oui. A xa ken, c'est très grave. Bien sûr. An gana ɲa an ga consommer ni na, tu seras jamais le tête du mouvement. Jamais, au plus grand jamais. Le mouvement, c'est le mouvement qui manque, c'est les gens qui produisent. D'accord. C'est eux qui dirigent le monde. Donc, pourquoi Africains, on a quatre mondes qui dirigent, il faut que nous aussi, il est temps que nous aussi, on produit quelque chose. C'est pour cela, d'ailleurs, avec Fini Ngiri Nogo, c'est pour cela que j'ai créé la marque Trafrica, pour montrer au monde que l'Africain aussi a une idée de créer quelque chose. D'accord. Tu vois ce que je veux dire ? Qui yeko sugo ma yere, a su giri min. A su giri Europa. Europe. iPhone 5, iPhone 6, iPhone 7, iPhone 8. Sine su, il faut que ma bagane, o kuta la consommer. Mais matière ke giri Afrique xa. Matière ke giri Afrique. Yo. Mais problème ke fete ken. Problème ke ni ya, i gana transformer, i gana kato kat, pour que nous on consomme. Oui. An da Europe, tu vois, an sere ngalla, sere yani, il a cinq, six restaurants. Oui. Mais an gana portable nanti na non, ke machine nanti ke yan patron ke. C'est vrai. Voilà. Mais Allah ro kunya consommateur ni ya. Donc consommation ke, il faut qu'on a kinya limité. On a tout à nanti, on a yoke su xobono, Afrique intérêt nga no. Oui. O ga yoke su xobono, xasi ke taxande nga tok Afrique. Tout à fait. Mais tant que O ga consommation ku be deberini, o ga xalis su ga ro no jamaanu ku noxo ŋa, wala xalis su ga ro no debu ku noxo, xalis ku, ils font même pas 10 jours. Même pas une semaine, xalis ku ni sian no ŋa. Parce que o wa ta yo ke be soxo, a su bénéfice nta Europe. C'est clair. Ken ŋa a ro o jamaanu ku toxo falle très bien même. Voilà. Ke a ɲi maxa ya ŋa mun na ko Soninkan lumu cu danŋa. A ro Afrique lumu cu danŋa. D'accord. Il faut pas qu'on soit des consommateurs à grande puissance. Voilà. Il est temps que nous aussi on produit quelque chose, on montre au monde entier, on montre au monde entier que l'Africain aussi peut créer quelque chose. Bien sûr. La preuve, Trafrica est là. Oui. C'est une marque internationale, partout, an ga daga. A gumun tiɲana, a frappé yani, et puis signification ke a su yi mulla. A su yi mulla. Même fonkulu, ils s'habillent en mode Trafrica. Tout à fait. Même fonkulu, une Trafrica yirame lonina. Donc, pourquoi fo mine ŋa ntoroni? An xa wa rondini. Pourquoi? O fo mine ŋa ntoroni. O côté le ɲan, o tissu ɲan. Donc, c'est le plus important. Bien sûr. Fo fe a girti falle. Fo fo so ga deberi, on matière première ke a no yimni a maxa yi. Et o yilen xadi entrepreneur africain ŋutu, i ga guɲan do batte. Donc, ken mana xa, c'est lutter contre le chômage. Tout à fait. Voilà. Donc, ismana kingen soninke su ken bonne volonté ɲa, wala africain su ken bonne volonté ɲa, a na panto contacter ne, nan danga, lomnu, vraiment, projet xa maxa, nke xa, o xan kulum na pusini amurun, o gam lo dina ngonya dome. C'est le plus important. Bien sûr. Parce que, noqu su ga yi, na mancana nan, Souleymane Bathily, anke na mancana nan ken. Lumière ɲa nan. Mais ça dépend, i ga branché noqu be. Tout à fait. Ampoule ŋa ya maxa, ŋa ma branché prise ay kumin. Ay. An kumin. Ay. Voilà, donc o xan kunni ya. Iyo. Soninkara. Iyo. Ampoule ni, o Soninkara ampoule ni ano ya. Bien sûr. Soninkara i na fere ɲa no branché noqu sire. Exact. Wana kumi duna suno wori. Exactement. Y a que ça le problème. Y a pas de, non, y a pas de secret. Secret nte, y a que ça. Mais tout le temps, i ga falle ko ino ya, on va pas y aller. On va pas y aller. Non. Parce que kota su ga yi, su ga yi, wala xasu su ga yi, ani yirame ya xubana, an ga yiramu gumi xubana, kun kamani tu. Mais Trafrica yira ŋutu. Bien sûr. An ga jamanen tu, an ga deben tu. Oui. Donc, an na palle ko ngi marxa. An nan xawa demana. An na palle demana. Demande be geno su intérêt ya ne. Oui. Sempre. Alors, o ɲi ni émission ɲa noxo ŋa, face à face, yaxe ti yaxe. O do ko ndigamanu dome, Monsieur Tra, fondateur Trafrica. Monsieur Traoré, diga legere be ga maxa do tigande do mamande be ga maxa, Alla yi deberini. Yo, nco woti yo invitation ŋa, kontande buru. Voilà, digame su ko ŋere, digan ciri ɲa geni, a gir kamne ke. Alla ona mamona tiga. Fotan gu ko ŋi futunde ɲa geni, ɲim lampunta ko ɲan. Ŋu yampe murun jaman cuma, sefe ɲana, sefe moxoto. Voilà, Souleymane Bathily, mon frère, mon grand frère, mon ami de longue date. Oui, c'est vrai. Ŋa maman ŋa tigan siringa. Tout à fait. Ŋa nda ŋa staff mumancu. Maman ŋa xa tigana. Sakho Production, ŋa remercier ne. Et puis ŋu duwan dangay. Ko suni kalle min cuka don dang moxo be. Amina. O duwan dangay ya, Alla ganna golle ke talla ŋurginda kiteng. Amin. Parce que ke gana réussi, Soninkara su réussi. Tout à fait. A gana gir kamu, Soninkara su gir kamu. Donc, o ku fo tan sunto maxa, o duwana ta. O duwan danga, o remercier ne, e ŋu sonu ŋu xasu mamana soro be ŋo fayini, ma diaspora, na wutu gili yere, Dakar, na daga war ma Karlatini, Bamako, Nouakchott ni, Nouadhibou ni. Donc, o yisu mamana, o yisu tigana, et puis voilà, o yitini yiranga, Alla ri takilo kiya lenkuron. Machallah. Voilà, am no, mais on a forcé. Voilà, ay, xaymi Dakar circulation ke tout. Oui, c'est très difficile. Voilà, on a forcé parce que il est temps, c'est le moment, et puis c'est normal aussi. Vraiment, an ga ɲa sretna, antina, je m'en fous. Mais Souleymane Siré, an duna sere ncumul. Y a pas que moi. An duna sere ncumul. Suru suga ya, an ga golle ɲa mulla. An ga mulla na réussir ya collectivement. Souleymane Bathily an kin kama mul. Donc, c'est la raison pour laquelle ngiri yera, ngir muta, an ni contacter. Frère, an ngiri jamane ke, Alla ntel, o guma taxu, o guma sila dome. Tout à fait. Dinanga, je suis le bienvenu, mon grand. Wallahi, wallahi. Voilà, on met tout lenki. Wallahi, da Gil Darwan. Dalla, dalla. Donc, je te remercie énormément. An ga fumbe de Soninkara danga, o yan tigana, o yitina danga, Alla ganna fo kefe. Amin, amin, amin. Yo, kiyan. Amin. En tout cas, merci beaucoup. O ɲi Sakho Production noxo ŋa, comme d'habitude, xa gana lefina mancanu bayini waxati su, xa gi ɲini noxu be, ken ni Sakho Production ya, noxu bane ke yani Soninkara dungere, o yi xa tigana, o yi xa mamana. Na, ŋa sponsor ni mama. Sponsor ni, partenaire ni. Yo. Partenaire ni, i ga tini Sissoko Bagage. Yo. Sissoko Bagage, c'est international, a xan international ni, ay noxo ke su. An ga lef yo ke soit, an ga Paris noxo ke, an ga contacter ta. Oui. A na ɲo kun litina mayer. A ro Baja Service. D'accord. Ni xa maman, ku ngi gir noxo su, mi xa gir di mbatte. Ok, ouais. A gebe yan. Parce que Souleymane Bathily gana sere invité. A moxo sure nda de. Fumbe su ga maxa su quoi. Parce que na son ken payin. A lanta su kon. Iyo, iyo. A kukun ko ngi maman siringa. Sissoko Bagage ngi maman ngi tigana siringa. Idi équipe mu mancu tout. A do Baja Service. Ngi xa maman siring siring. Sonu ngallu mu yani. I xa sikti Soninkara. Machallah. Nanti kungo ɲan pour Soninkara. Machallah. I Sonu ngallu mu xa gunyan do batte. Donc, O ga na taxu noxo su, o na kun xa kuwa. Kundu ɲani, kundu ɲani. O na soro kutu tani xa encourager. Xa gobo ɲani. I xa ga fotan debri. Xo gani Oumar Sakho, voilà. Sakho Production. C'est ça. Merci. Nati Monsieur Traoré, voilà. Abdourahmane Traoré, c'est ça. Commandeur Koubeniko. Vraiment, gebe ɲani Soninka lomu, i do drogote nga me. I do drogote nga me, voilà, sirin xa mene. En tout cas, o yi su encourager ne, bane su ga kille be kama. An nan continuer. Sakho Production xa ni yere ya, sere su, an ga na dan golle ɲa kama, émission ni ɲani gi joppe. An ga tu nan talla ɲa sponsor, maxa hésiter na Sakho Production contacter. An na ɲa sponsor nga émission nga na ri, kenke wajibi ɲani o nan publicité moxo be a ga linganda, kundu ɲanta. Donc, o yan tigana, o yan mamana. En tout cas, merci beaucoup. O ɲi face à face ɲa noxo nga, a do Monsieur Traoré, le fondateur de Trafrica, le directeur général d'ailleurs. Ouais. En tout cas, merci beaucoup pour le... C'est moi qui vous remercie. Merci. C'est très gentil. Xaro sunkene xeeri bogobe. Ok, merci beaucoup. Sympa.